Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat kan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin, kadrama kan kados ngay. Ti surat ngayon tayo drama ita, kat naggapaw kan ni pagayam, Tanya ite Nueva Vizcaya. Ngamsakbay ngayon tayo ituloy basaan, ti surat ni Tanya, kablaawan tayo man pa, dagiti kados ngay tayo ite tangatang. Makablaawan da jay Isabela, family Gambito, family Lorenzo. Kan amin ay na taga-barangay Anonang, San Guillermo, Isabela. Karagpinan ni Ivy Gambito, dito'y Hong Kong, from Weng-Weng. Naragsak pa nagdengeg para kinipagayam Trinidad Bacalay. Kablaawak man ti asawak ngagkasangay inton December 1. Happy birthday, Loves Freddy Sotelo from Loves Villa Valley, Sabado. Happy listening here in Urdaneta City, Pangasinan from Aritao, Nueva Vizcaya. Naragsa ka pa nagdengag para kinipagayam tayo Joji Pam Cross. Shout out kani pagayam tayo Roel Ricardo ijay Taiwan apadak nga adek ngagdengdengag iti drama Bianong nagtaod dayta kini pagayam tayo Shine. Makablaawan ti family De La Rosa dita Ilagan City nagtaod kini Ray De La Rosa. Naragsa ka pa nagdengag para kini pagayam tayo Rosemary dita Jeddah KSA ngam taga Nueva Vizcaya kanaw. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni Tanya. Kan ka, Mang Bianong. Naimbag nga oras yu amin sang bayan to'y surat ko. Nakapagsurat akmat kayat kumanakiddawan ti kapananutam, may papandito'y parikot nga idatag ko kan ka. May sa kabalasang Mang Bianong. Siyakla angan tinabati iti poder ti amak. Nauyong ti amak iti kabambanwagan na. Amin kami nga kakabsat ket nagsagrap iti kinaranggas na. Ta basit lang nga biddot may day ket saan mabilang akabil metan ti mapasaran may kankwana. Indakdakkel mi nga road ti kinauyong na Mang Bianong. Rugyak man nga road tag salaysay iti ubing kami pa'y kadagitay kakabsat ka. Hala, agpaklab kayo talo. Tatang! Manjak, tatang. Uray siyak! Manjak! Diyo kayat, Anay ko! Si Kamat? Gusto, tatang! Hindi na kami basnutan! Talo kayo lang arunan! Gumawan tayo may tulong yaw! Kasanuawat ni Beto tulong may! Kata kami lang araw na namin! Hindi ito nagparpartag lang ni Kong Wanyaw! Na naglastog ka!
Makan! Gustong Tatang! Di yung kabilin ni Dario! Kahit mo, kasi kamot ti sarunong akabilan. Tatang! Anak kayo lang. Kahit awan ti karbangan nyo amang sumba-sumbat kanya. Lumakay to lang tama tayo. Pakpakawan na si Kaswag. Buy-buyag tamaon nat itid na. Manong, Hapay nga minanasapa na tayo ni Nanang. Kuma, sana kasta ti kinaoyong ni Tatang. Isula ko man tim muna na tay. ala ka manong, di kagsaw iti kasta. Talagamat. May mayat pa'y ni Tatang. Tawan ti mangkabkabil ka na tayo. Isula ko man tinatay. Guston manong, madidita nga ibagbagang. Mati mo tararamidan na. Umay kayon! Nakaluto akon! Mangantayon! Manong, Imbag tada pa luto mamakan manong Peter. Naglingta kiti kamuting kahoy. Kan napanak na ngalay ti pakpako. Isungad da si data yon. sige manong, mangantayo nga rudan. Awan pa'y serbita matayo. Tapo manaw lata na di naman la sigurad mo na dalamutan dagitim bati ng anak na. Inton sumangpat, isupay tadaganas ng agungot ka nagkabil. Sana bale. Manipo dita. Saan tayon nga itulok akabilin na tayo? Manong, Kasano kumasaan tayo nga itulok, manong? Ano tinakan ko Nabsugak. oray siyak manong, nabsugak mat. Kitaan nyo. Makabsog ti kamuting kahoy. Saan na masapol tin na po Hey! Lukatan niyo ka na! Ah! Ala, ni tatang na jayan. Nagbayad Madlaw ang ka makauuot lagi man na ang ngayon, asimang mga lukat. Alaag san di sungrot tapalagkukon. Saan? Lukatan Dito'y kayo lang. niyo ako na! Siya akong timang sango ka ni tatang. Dua tamang sango, manong. Anya nga deta makan. Awan pa serbi mata mabatbati de balay. Tawan pa ipasango yo kada tao. Nabartag kayong tatang. Ingkay maturugan. Di na ka man ni Suro, Ikan na kita makan. Mabisinak. Day taman ti makan. Sangsangon yon. Makan nga rin tayo. Kamuting kahoy na magmaga. Kan pakpakulaan ay lambong. Dadat, ipalamot siyo kanyak. Awan mo timbatim ama iluto nga ipalamot mi kang ka. Inan anusan minto pa yakas ta tilinamot mi. Na, naglastugan, Peter. Mangan kayo kit din. No diyo kaya timangan, di saan lang? Saan ta kayo matapilpilitan? May saka mo talastog. Imbarsak mo kanyak tinagrigrigatan ni Manong Peter at sinapol ang makal. Aglablabos ka na talaga! Ano ka? Ayop ka nga, anak! Sige, padasa makabilin ti kabsat ko. Tapag titinulungan da kan. Lastog ka kat nabartag ka! Sige, lamutom day tayong purwak mamakan no kaya't mo taglamot! Nalabos ka na lakay! Manong, sa dino ti papanan nyo? Basta pumanaw kami ni Manong Peter. Ha? Kasano ak nga rudan no pumanaw kayon? Mapan ka pa'y lag na di jayan daan ti Lilia. Ha? Baybayan tayo ni Tatang. Panawan tayo kit din. Makamon iti bagina. Ay sagana kung dagiti alaki ti papanaw ta. Dario. Oresak Manong, nakasagana akon. Tanya, isaganam matan dagiti kagawaam. Tay dagas da kakadaan ti Lilia. Akabsat day dinanang. Ije ka pailangan na. Panawandak? Saan ang mabaling nagkukuyog tayo? Ta saan mi pa'y nga mo ni Dario ti papanan mi? Agsapol kami iti panggadan mi. Manong, Sige, agtignay kanta niya. Isagana mo dagiti alaam iti papanaw tayo. Bayat adi pa'y simangpet ni tatang. Auntie, ibati mi pa'y lakumanitan niya diti balayaw. Anya ka din da ito nga nararami diyaw. Apay ang nagtalaw kayo ije balahiyaw.
Nauyong unay ngamin ni tatang mi, auntie. Patayin na kami matlang, nagtalinaad kami di balay mi. Isa dito'y kumapay lang ni ading mi. Papanan nyo nga rodin adwa. Makamuditan nanti. Agsapol kami iti panggadan mi ijay syudad. Ay, anyan. Naguubing kayo pa'y laeng tapno makigasang-gasat kayo iti adayaw. Imbag kumano adda kwartayo nga aramaten nyo iti adayuyaw. Inla ko mi di dua kalding mi, auntie. Ah, amo ka diti amayo nga inla yaw. Saan, auntie? Kung may sa, da kami mo timang tartara kan ijay. Isungawan ti maramidan na nga ura ila ko mi. Takukuha mi day jay. Saan na kukuha, auntie? Anya? Numabalin la ko mga ila ko tama. Inla ko min tama mi. Tap na damot serbina, makuna nga ama kada kami. Awan serbina nga ama. Namutot lang ti naramid na. Awan babay na. Pah! Nalaos ti gura dagiti kakabsat ko iti amame mangbianaw. Nagnaedak nga raw diti balay da anti Lilia ket pinagadaldakmay. Ngem nagsardengak iti kolehyo ta talagang awanen ti aramateg. Isu nga inkedeng ko ti agornong pay, sakbay nga ituloy ko ti agadal. Naglabas ti tawen, asaan kami ang nagkikita kadagiti kakabsat ko, tawan mo ti kwartaming aramaton may, tapno agkikita kami. Saan kami nga ruden ang nagaw-awid iti poder ti amame? Tanya, pasensya kan ano saan da ka mapagtuloy nga agadal iti kolehyo. At damot nga min dagiti kakasinsin mo apagad adalon mi pay. Maawatak, auntie. San abale? Tadwalangan at awan ti Jack pa'y nalpas iti kolehyo. Ituloy kong tulangan nung makaurnungak. Naimbag nga raw ta nasingpet ka. Awan apulos ti makunakken ka. Kababain mo't no papaanawa kada kayo. Kat makipagnanaedak na nga rodan diti balayo, auntie. Nasingpet ka met. Isu nga awan nga rod ti problema iti dayta. Aywan gayam. Awan ka di talagan ti panggap mo nga agsubli ijayan ni tatang mo. Awanan, auntie. Kakaasi akla ang ijay nagsubliak. Nang runa kat awan dagiti kakabsat ko. Nauyong ni tatang. Kanayon ato mayab ti gamgam kandakulap na iti bagimi iding agkakabsat. Diyak kayaton ang maulit dagi dyan napaspasaran mi iti sidong na. Iso adya kon agsubli iti sidong na, auntie. Manong Dario, kumusta kan? Nasayat kami matading ko. Kaya't kayon ang makita ka ni Manong Peter. Di kay mo't nga mina nagpakpakita manipod imadayo kayo. Sana bali, agbakasyon kami to di tayo ang daan di, tapno nagkikita tayo. Ha? Agpaiso? Uwan, kaya't nakamot ang makita. Nabayag mo tanday di na uda pa nagkikita tayo. Uwan Manong. Manon atawanan tinapalabas. Danda ni may sa dikadan. Sana bali, nakanayon tayo mo't nagsasarita iti cellphone. Anya nga tano umayak laangan di tayan niyo, Manong. Narigat dito syudad ading, tapasig ang magatang amin. Agabang kami pa'y. Iso narigat di makaurnong. At anusam lang di tayo ang danti. Safe ka pa'y dita. Sige nga rod, Manong. Basta agbakasyon kayo mo't tapno agkikita tayo. Tanya. Apay, auntie. Ay, adda nakasaritak ngam amok akaaruba ni tatang yu ijay lugar yaw. Na ospital ka no ti amayaw. Anya? Bambantayan ka no ti kabsat na ijay ospital. Apay ka no na ospital. Naatake ka na. Kasta tinaamuak. Sige, auntie. Taibagak ka dagiti kakabsat ko. Nakawag ka man, Tanya. Manong Peter, adda ka no ospital ni tatang. Asino at tatang? Ala, ni Manong. Kat ti ama tayo Ne, kunakman no nabayagan anay pompon dayjay alakay. Ha? Ti amok nga rod no nabayagan ang nagpiastaan dagiti igges. Ti malunglungsuten abagina. Saan ko maakasta, Manong? Ama tayo
Awan nga ruden ti ama tayo. Saan tayo nga ama di adda iji ospital? Tanabayagan anay pumpon di lastog nga ama tayo. Nawan siguro day dinanang anang tagibi kada tayo. Amang ano saan tayo adim makal nga kakabsat. Tapinis it na tayon day alakay. No iso tinabati amang kitkita kada tayo. Uray ka di sika, kat saan mamapankitaan ni tatang iji ospital, Manong Dario? Sayang lang ti kwarta ka mapan ni Jay. Ha? Tsak matlakap kapit ano di na ospital. Iso asaanan. Manong Dario? Pagrigregata katagtag ka dun ti kwarta. Kalpasan na. Mapan ko la gastusan ni Jay Jack matkap kabagyan. Saanan? Itad ko la pagtuloy mo na agadal ti busbusa ka mapan mangkita. Kasapulan na tayo ni tatang, Manong. Tikabsat na laang ti mapanmangkit-kita kan kwa na iji ospital. Inawagan nakmat laang tikabsat na. Kinunana nga da trabaho na. Iso aman manuna masarongkaran. Kan iawid da kanon iji balay ni tatang. Taon mo ti kwarta mabusbus. Iawid na lang ta ha. Kung saan tayo matatatang day Jay? Isungorot na pinarparigat na tayo, idupin tayo. Ta saan tayo nga maday Jay? Demonyo day Jay, tanya. Manong Dario? Auntie, awan ti mga sikaso ka ni tatang iji balay. Iso akapilitan asya kon ti mapan mga sikaso. Nasaya at dayta akapanunutam kaanakan. Kasta ti kasayaatan nga ramidam. Taurean niya pa'y ti mapaspasamak. Amam tulat tanay jay. Auntie, Ay, naggasat kumati amayaw. Taadda kayo nga anak na anagnanakam. Nga madinto umat nga mintim pakpakita na. Namaltrato kayo nga kakabsat iti sidong na. Iso saan tayo umat amababalaw dagiti kakabsat mo? No saan dan atalyawan jay amayaw. Nagsubliak nga ro diti poder ti amak mangbianong. Ta saan mo't unayin ama kagaraw. Iso akasapulan na talaga ti mga sikaso kenkwana. Naapektaran pa yan ti panagsauna ta medyo napiways. Kanayon nga ibagak kadagiti kagabsat ko asarong karandamot ti amamay. Ngem talaga natangken ti pangedeng da mangbianong. tatang, mangan kayon. Agnga nga kayo, tasubuan kayo. Aday ta, mangan kayo anaimbag, tapnog subli tipig sayo. Ayan, dagiti kakabsat na mo. Kwa? Saan da kayat ti umay, tatang? Kanayon nga awagak ida. Ngam pulos mo't adida kayat ti umay mangkita kada kayo. Kaguralak siguro. Talaga, tatang. Nalaos ti gura da kada kayo. Sigana tanya. Kaguralak kada. Oray asino. Talaga agumura iti aramid yo, tatang. Ngaman niya nga rod ngay. Nalpason ti amin. Saan kayon ang makabaal? Tanya. Uray man kagura kayo. Awanan ti maramidak. Nalpason dagiti kanito nga inululpitan na kami. Ala, mangan kayo ket din, tatang. Kasapulan amag na kayo, tatang. Tapno mawatwat kayo. Aramatan nyo ti walker yo. Marikata na una yun. Masapol at tulungan nyo ti bagiyo, tatang. Tano di yo tulungan ti bagiyo. Siyak mo't ti marigatan ang mga sikaso kada kayo. Saan kayo akabailan abagkatan no saan kayon ang makabaal? Tanya. Iso at tulungan kayo, ngam tulungan nyo mo't ti bagiyo. Baron agsubli kayo mo't lang iti sigod. Matayak lang kong mga ruden. Tapno saan ako na panagtusan. Saan kayo kumangag sa iti kasta?
Imbes a mapukawan kayo iti namnama, ibagayo iti bagiyo akabailan nyo daytoy. Tulungan kayo. Ngampang nga asiyo, tatulungan nyo mat ti bagiyo. Ha? Manong Dario? Manong Peter? Da kayo ka din talaga dayta? Wala din ko. Da kami dito eh. Maraki kami kadi, Tanya. Diyak ma-imagine akas na tila ngayon, Manong. Nagdadakkel kan nagbabakad kayon. Agasamot nga min aya, tadikadan tinaglabas manipod day dinaudi apa nagkikita tayo. Di kay tumat nga min nagpakpakita kanyak. Siyempre, ubing kami pa idinapan kami dyan syudad. Nakibagbagten kami. Para manungmat latimat gadan min ngay. Para lang itingiwat mi. Isungawan ti maururnong mi. Idila siguro adamasnop basitin apang gadan mi. Amedyo adamot maibulsa mi ni Dario. Wala din ko. Sana balit nagkikita tayon. Sige nga rod, Manong. Umunag kayon. Mapanyamot kitaan ni tatang iti silid na. Apay ngay pumanaw kayo adagos. Kat diyo pa'y sinirip ni tatang iti ayan na. Sika lang ti ginagaramit, Tanya. Iso anangig kami ti kwartam. Manong, Pumanaw kami. Tado pa'y tagururay at trabaho mi ijay syudad. Saan kami matabos ijay? Tapno pumanaw kami nga aging gay ti kayat mi. kasano akmat ngay? Nagrigat nga si kaso ni tatang. Marigatanak tanagdagsen. Kan saan unay ang makagaraw. Kasapulak mo timang tulong kanyak, Manong. Apay nga niya sa asigaswam ti saan mo matakab kabagyan. Ha? Mas dawak mo't Agpakpakarigat kakit din, iti saan mo mat akap-kapin ano. Bayam nga si kasun na ti bagina. Diyo ko maalilawan dagiti mismo abagiyo, Manong Peter. Manong Dario. Ama tayo lata ni tatang. Nga uray kasanupay ti kinaulpit na idi kada tayo. Ay sos, no para kanyak. Nabayagan anatay ti amak. Saan ko nga madya sa asigaswam? Sir, to pa iti silid nga ayan na. Tay badag kung titanggad na. Sa akong to dot-dotan ti dila na. Kalpasan na, ipaalon-on ko matlangan ko na. Ha? Manong Dario? Iso ano di mo kayat ti agrigat ang mga asikaso kan kuana. Panawang git din. Tamakaam mo ni ti biyag na. Ikusay kung tupay no makita. Tauray agkuripaspasan. Huston, Manong Dario. Manong Peter. Kaslasaanan ada kayo dagiti kakabsat ko. Natangkan una yun ti panagpuspuso yo. Napalalo agura dagiti kakabsat ko iti amami mangbianong. Siyak laengen ti mga asikaso kan kuana. Marigrigatan akon. Ngem an saklat ta tadidakmet kayat at tulungan dagiti kakabsat ko. Naimbaglakit din ta papawitan dakpay iti sagibasit a kwartak. Isung adamot ti bimbinnatek para kada kamay kinitatang. Anya nga tati kasayaatan nga ramidek mangbianong tapno mapakawan moten dagiti kakabsat ko ti amame. Tamanipo dide sanda apulos at tinaltalyaw. Iwanwan na kuma mangbianong to'y pagayam mo, Tanya. Pagayam Tanya, yan tangay sikati makataros basang an-anu samon taraknen day ta amayo. Saan mo basta-basta mabawing dagita kakabsat mo ta imukuok ti saem alinak amda gapu iti kinaranggas ta amayo. Tapno saan kaunay ama aborido, aklunim langen ti amen. Ta saan mo basta mapilit dagita kakabsat mo ngagtungpal iti kayat mo. Tatunggal maysa ket addaan iti karbangan iti kabukbukodan da arik na ken kapanunutan. No aklunam ti tao iti kinasyasino da, palpalubusa mong ti tarigagay mo nga agbaliw da. Ipalpalubos mo
riknaan da tiwagas akayat da ariknaan. Ipalpalubos mo nagduma kayo, ken panunutem sa balida ken ka. Tunggal may sakit, na idadaduma iti may sa awagas, ken sa balay. Iti kanito matarosam da ito kinapudno, mabalin mo alapdan tabagim, baliwan ida, iti kayat mo pagtungpalan da, wenno aramiden da. Katrogyam nga klunen te kinasyasino da. Ngarod, imbes kontrolem, wenno baliwam tiriknada, masapul nga klunem ti adda kaririknada. Ngem no pay kasta, di ka mapukawan itinamnama. Ikararag mo kuldingen tinamarswa ti puso da, ket mangriknada. Ipalagip mo masapul mamakawan da, tapno mapakawan met dagite basbasol da. Ket maamiris da, nga ore anya pa'y ti kinasyasino ti amayo, nga ore kasanupay kadakes, nga ore anya pa'y asaem ti naipay na kadakayo, ti aramidin nyo laeng ket lipatenen ti amen. Tinabilag pangikat iti gura, ket sukatam dayta iti panagayat, mabalinday ta, babaan kadagiti, sasao ti Diyos. Mabaliwan ti kapanunutan, no amutayo ti sao ti Diyos. No maminsan, ore dagiti riknatayo, mabaliwan gapo kadagiti, sasao ti Diyos. Baliwam iti panagayat, dayawem daamam kan inam, kunati umuna abilin napakuyugan iti kare. Lipatin yon ti gurayo. Ti Diyos tupay katliplipatan na ti basol tayo. Saan ka de pakpakawanan na tayo ti Diyos? No datayo kat agsubsublikan kwa na agbautisar. Agbabawi kayo kadagiti basbasol yo. Pabunyagan kayo itinagan ni Hesu Kristo, tapno mapakawan dagiti basbasol yo, ket awatin yun to ti sagot ti Espiritu Santo. Saan nga agbasbasol ti Diyos? Saan nga agkurkurang? Isuket si sasagana nga umawat kadagiti nakabasol, mamakawan, idinto tasika, agbidbiddot ka. Saan mo akapada ti Diyos? Di mo ka di mabalen ti mamakawan, ket agbidbiddot ka met. Kunan pa ti Biblia, no pakawanan nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanan na kay tumat ti amayo sa dilangit. Ngem no diyo pakawanan dagiti nakabasol kada kayo, din tumat pakawanan ni amayo dagiti basbasol yo. Dayta ti igunam-gunam mo kadagita, kakabsat mo pagayam ko atanya. All right. That's right. Ala, kastapay papagayam, aging gangay ti sumarunumanan, ngayon tay panaglalanglang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagngina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!